Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. N sa faze es live li oji pensandu na spiritu kabuverdianu. Es live li é fetu pensadu na spiritu kabuverdianu. Nhos entra live, nhos konpartilha. Povu sen kultura ka ta vive. Kel-li ki é tema di live oji. Povu sen kultura ka ta vive. Nhos konpartilha es live li u másimu pusível. N ta pidi nhos favor. Povu sen kultura ka ta vive. Gentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, é muitu inpurtanti. Oji, na nha trabadju, N tive ta fala, nhos obi li, N tive ta fala ku un grupu di kulegas di trabadju, es é di otu país. I es tive ta fla-m, N pergunta-s, anhos, kada es es ta papia ses lingua, N pergunta-s si anhos na nhos skola, nhos ta studa na nhos lingua ô nhos ta studa na lingua ingleza, franseza, purtugeza ô spanhol ô lingua europeia? El fla-m si, Na 1999, i 1999, 1949 ô 59, N ka ta lenbra data mutu izatu, el fla ki es luta, es faze un revoluson na undi ki ses lingua ten ki ser la Tibet, la na Tibet i i Tibet i mas otu país. El fla ki es luta kon ki ses lingua ser inxinadu na skola. Bu ka pode studa otu lingua si bu ka studa bu lingua. Gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, si N sta eradu, nhos da dedu pa baxu. Bu ka pode studa nunhun lingua na mundu si bu ka studa bu propriu lingua. Bu ka pode prende nunhun nada fora primeru di bu prende kel ki di di bo. Primeru nu debe prende kel ki nu ten dentu di kaza. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Antis di bu konxe otu mudjer, otu ómi, bu ta konxe bu mai ku bu pai. É sin ki é língua na nos kultura. Língua é un spiritu di un povu. Nton, kantu e papia-m kel-la, kantu e fla-m kel-la, N txiga N pensa un kuza, pamodi N fla si, no, modi ki na Kabu Verdi ta ba ten kriolu si kada país, kada ilha ten se língua? Sikrê nu tinha mil língua dentu di Kabu Verdi. Xa-m fla nhos asin, ma óra ki bu prende bu língua, bu língua, bu ta pode prende kel otu língua faxi. É pur isu ki kabuverdianu ta ba skóla, ta studa inglês, ka ta papia inglês, ta studa fransês, ka ta papia fransês, ta studa purtugês, ka ta papia purtugês. Tudu baradjadu, pamodi nos nu ka prende nos língua, nu ka prende gramátika di nos língua, nu ka prende sentidu di nos língua, nu ka prende spiritu di nos língua, nu ka inxinadu nada, nen spreson, nen adjetivu, nen subjasenti, nen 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 nada, nen figura di stilu. Anos nu ka inxinadu nada, nu ta uza-l sen nu sabe, nu ta uza-l naturalmenti. Kada ilha ta papia di se manera. É ratxa nu bai. Nton, ora ku ta ba studa purtuges antis di bu studa bu lingua, ki inda pior é ki nos lingua ka ta studadu. Kriolu ka ta studa nos lingua. Nhos sabe ken ki ta studa nos lingua? Ora ku un xinês ba Kabu Verdi, el ta studa nos lingua traduzindu di xinês pa inglês. Ora ki bai kes korpu da paz, kes algen di otu país, es ta skrebe, es ta studa di ses lingua traduzidu na nos lingua. La es ta studa gramátika, es ta studa adjetivu, es ta studa verbu, es ta studa prunomi pesoais, es ta studa prunomi posesivu, es ta studa tudu gramátika di kriolu sen anos, kabuverdianu, nu sabe kuzê ki é gramátika kriolu. Bu ta bai na un algen di kriolu ta fla sin, ami é kuzê ki siginifika? Ka ten dia e fla-u, a non ser si e studa na skóla. Ma abo, maioria di populason ka sabe nen kuzê ki é pronómi posesivu, pronómi pesoal. Ha? Nos di Kabu Verdi, nu kaba ta perde na ensinu ki nu inxinadu. Purki kantu tomadu indipendénsia, objetivu éra introduziba tudu ki éra nasional, tudu ki éra di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka luta pa toma indipendénsia pa fika ta studa otu língua. Agora, imajina, bu ta panha un mininu na primeira klasi, ô désdi jardin. Bu ta kumesa papia kel purtuges, Kuidadu, fecha a porta, te, estás com sede, o que deves fazer? Acho que deveria respeitar, devia estudar mais isso, tal, tal. Kel mininu di pikinoti eu kumesa kria-l konfuzon na kabesa. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m. I dispôs, bu ta inxina-l purtuges, kaba pa la prende matéria. Ta kel-li ki é prubléma go. Agora, modi ki bu ta inxina un algen un língua, kaba pa el ba studa, kaba pa la studa matéria na kel língua ki bu inxina-l? Abo bu ka odja pamodi anos, anos é kansadu mentalmenti? Bu ka ta obi pamodi nos studanti, nos é kansadu mesmu, nos menti é un menti perturbadu. Pamodi bu, propi denti sala, bu ta papia purtuges mal papiadu, minis me ta trosa ku bo. Abo bu ka ten ki studa stória na purtuges, bu ka ten ki studa stória i jiografia na purtuges, bu ka ten ki studa matimátika na purtuges, bu ka ten ki studa nunhun disiplina, siênsia, fíziko-kímika, kímika, nunhun kes disiplina la se ka na kriolu. Stória di bu. I, i o ki é inkrível, nhos sabe purke ki nu ka inxinadu stória di nos povu? É pamodi ka ten língua. Abo si nu ta papiaba nos língua desdi mininu, nu ta inxinadu dentu di skóla, signifika ki a priori anos automatikamenti nu ta studaba nos kultura. Nu ta studadu na undi ki nos língua ben. Kenha ki ta fla-m na live li, nhos refleti li, nhos ta obi. Kenha ki ta fla-m li na live di undi ki kriolu ben? Nu ka ten sturiador, nu ka ten invistigador, nu ka ten un livru didátiku, nu ka ten di arkeolojia i nu ka ten nada ki ta splika-nu di undi ki kriolu ben. I dispôs, si ta studadu língua na kantu indipendénsia dadu, kuzê ki ta fazedu? Ta sabedu modi ki Son Visenti ta pâpia kel língua la. Modi ki Santu Anton ten diferénsa? Modi ki Fogu ten diferénsa? Modi ki Maiu ten diferénsa? Modi ki Santiagu ten diferénsa? Modi ki Bovista ten diferénsa? Ker dizer, nos, anos, anos é brabu na txada. Nos nu ka inxinadu konxe nos pesoa. Kabuverdianu, si N sta sertu nhos da dedu pa altura, si N sta eradu nhos da dedu pa baxu. É pur isu ki kabuverdianu ka ta konsigi dibati ku ideia diferenti. Si ami N ten un opinion, abo bu ten un opinion, nu ka ta ntende pamodi nos nu ka ta studa nos lingua. Mo ki nu ta dibati na kriolu? Kriolu pa dibati é gera ku konpanheru. Kriolu si un fla un kuza, ki kel otu si mi N fla A ku fla B dja nu ka ta ntende, dja nu ta poi mal, nu ta briga, nu ta koba, nu ta insulta, nu ta pur is ki kriolu, ora ki es ta fla kriolu nhos ntende muitu ben, N tive ta faze kel studu li muitu profundu, kriolu ka ta uni pamodi lingua, ago nu analiza, xa N splika nhos inda mas profundu, i antigamenti tudu algen era unidu, nhos se pamodi, pamodi antigamenti algen ka tinha skola, nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Antigamenti, na ténpu di nha avó, nha bizavó, nha tetravó, na kel ténpu la tudu algen éra unidu. Tudu algen ta papiaba omésmu língua, ta spresaba omésmu sentimentu. Tinha kultura, tinha gastronomia, tinha tinha dansa, tinha múzikas, múzikas tradisionais ki ka tinha, nu ka tinha influénsia di mundu fóra. I kel maioria di populason ka ta podia baba skóla, nton éra kriolu, kriolu pa tudu ladu. Óra ki ta fazedu tudu kuza éra djuntu, pamodi éra nun sô língua, nun sô spiritu. Ka tinha, agora, tinha ómis branku ki ta papiaba purtugês. Es éra, nhos analiza ben, nhos ta odja li, éra un grupinhu ki ta papiaba purtugês ki éra kes kolonu purtugês, kes governador. Nton, nhos obi muitu ben li, manifesta na Holanda. I nhos obi muitu inpurtanti li, kel-la mata-nu spiritu di kabuverdianu. Pamodi, propriamenti, kes familia mas abastadu, kriolu kumesa ta inxina se fidju so purtuges. Kel ki ta papia purtuges e mas ben aseitadu ki kel ki ta papia kriolu, pamodi bu ten ki papia purtuges pa bu pode rispetadu, pa odjadu ma bo e intilijenti. Intilijensia, antigamenti, di Nhu Naxi, Kode di Dona, Nha Inásia Gomes, Nhu Dentu Doru i Xema Lopi, tudu kes algen, tudu kes algen la ki ta papiaba purtuges era só omi, pesoas dotadu di kunhisimentu di kultura kabuverdianu. Es ki ben Sizaria ka ta papiaba purtuges. Nton tudu kes algen la era algen, imajina, el la ki es ki leba Kabu Verdi pa parse. I Amilcar Cabral, Amilcar Cabral tinha un vantajen. Amilcar Cabral ta papiaba franses, el ta papiaba ingles, el ta papiaba spanhol, el ta papiaba purtuges, ka el ta papiaba kriolu, el ta papiaba kes otu go lingua na Giné di várius tribu. Nton Kabral, kuzê ki Kabral ta fazeba? Kabral éra un meiu di kumunikason, na kada meiu ki el bai, Kabral ta papiaba un língua. Mas kel língua matérna. Óras ki el ta txiga na se povu, Kabral ka ten dia pâpia ku se povu kriolu ô purtugês. Kabral ka ten dia pâpia ku un algen di un tribu fransês. Kabral ka ten dia pâpia ku ningen ki é ka língua ki kel ki el ta dumina, ki el ta pâpia, ki se ten dumíniu, ki é língua di kel pesoa. Kuzê ki ta faze? Língua é spiritu. I kabuverdianu fika ku spiritu purtugês. Kantu dadu kolonizason, diskolonizason, kuzê ki asinadu na dentu di Áfrika, prinsipalmenti Áfrika, i es fla asin, Ok, nu ta da nhos liberdadi, mas na skóla ta inxinadu na fransês, kes frankófonu, inglês na kes i anglo i tanbê purtugês na kes país luzófonu, ki é purtugês. El fla asin, Nhos ten indipendénsia, má un kuza ki nhos ka pode mexe na el é na tra kes língua li di déntu skóla, na undi ki livrus, manuais, banku, prizidenti, asenbleia, parlamentu, tudu ten ki papiadu na purtugês. Pamodi ki Homens branku pensa kela es studa-l pamodi lingua ta fazeu pensa fora di bu tera pamodi abo si abo bu ta pensa si abo bu ta papia so português bu ka ten komu pensa ma un kabuverdianu bu ta pensa ma un português pamodi bu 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 ta fla bu chip bu bu subkonsienti Bu organizason di ideias é tudu organizadu en purtugês i ku un statutu, kel statutu ki ki kes guvernanti tinha. Má bo óra ku ta papia kriolu, bu ta skese, bu ta xinti pé na txon. Djentis, N sa verdadi, N sa konta verdadi ô N ta konta mintira? Ah, nhos risponde-m. Ó, Eli, si N sta sértu ô N sta eradu? Ami óra ki N ta papia kriolu, N ka ten ki pensa. Pamodi un algen pa papia purtugês, e ten ki pensa, e ten ki pensa na purtugês. É moda mi, mi pa N papia inglês, N ka ta pensa na kriolu, N ten ki pensa na inglês, ten ki spreson. Then I have to talk to you, I have to change my face, all my physiognomy to, it's, it's expression, it's alive, it's a soul. Óra ki N ta papia ku bo asin, bu ten klaru kuma N ka sta papia ku bo kriolu. Kriolu, óra ki N ta papia kriolu, N ta ratxa, N ta bai di, Ami N ta sunha so na kriolu, N ka ta konsigi sunha na ingles. Mas un algen ki ta papia so purtuges, ki é kriolu, el el ten konfuzon, el ten falta di identidadi. Agora, u ki é prigozu, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu, kes algen ki ta papia purtuges é es ki ta dumina kriolu na se tera. N sta sertu o N sta eradu? Kes algen ki ta papia purtuges na Kabu Verdi é es ki ta kontrola Kabu Verdi. N sta sertu ô N sta eradu? Kes algen ki ta pâpia purtugês na Kabu Verdi é es ki ta ba tilivizon, é es ki ta es ki sta frenti di tudu kuza. Ken ki ta pâpia sô kriolu ka ta dexadu, pamodi propriamenti un kabuverdianu, nha amigu, ba tribunal na Kabu Verdi, El ba responde na kriolu, juiz fla si, No, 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 aqui tu tens que falar em português. El goi ka sabe papia português. Agora, modi ki un juiz ta obriga un, un, un algen ki sta ser julgadu pa papia só português ki el si el é ka sabe? Ma el é sabe kriolu. Nton, kuzê ki ta faze? Kantu N faze kes reflekson, vídeo li é muitu profundu, kantu N faze ki reflekson, N ben pa diáspora, N ben odja imigranti. Imigranti ben di Kabu Verdi pa stranjeru, konfuzu. Nu é konfuzu. Algen, alvês es ta pergunta-m si, Kual é bu língua? N ta fla si, Na skóla nu ta studa purtugês, má nu ten nos língua ki é kriolu. Ami N ka tinha nisisidadi di N flaba di língua purtugês, pamodi alvês otu, mon ba banku, mudjer fla-m si, De onde tu és? Tu fala o teu nome em português. E porque eu tenho, eu tenho quatro, quatro e apelidos, quatro apelidos no meu nome. E ela, ela viu isso, já me fala que ela viu que eu tenho quatro apelidos e ela, ela me perguntou. E tu és, de onde tu és? Ela falou comigo em português, porque o meu nome é Évora Araújo Santos da Luz. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Alixandri, Alixandri, kuzê ki ta kontise? El é nha nómi ô é nha nómi na purtugês? Amigu, ô kuzê ki N ten di purtugês, nha jenti? I N ta xinti revoltadu óra ki algen ta fla-m si abo é purtugês. Mo, kel óra ta da-m un revólta déntu nha kabésa ki N ta spera-l un nau, N ka ta fla-l nau, nau. N ta fla-l nau i di un manera agresivu mésmu, pamodi es sa ta tra-m di nha kultura. Pamodi é kel-la ki é kel-la ki europeus faze. I go, kuzê ki kontise? Éra un grupinhu ki ta falaba purtugês, ki éra sô purtugês i governadores. Enton, tomandu a indipendênsia, kes algen ki ba luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, Pedro Pires, Aristides Pereira, Abílio Duarte, es es ben Kabu Verdi es fika ta papia sô purtugês. Tudu kau ku ta bai tilivizon, oi Pedro Pires entrevista é só em português. Es ka e, e, e ka ta konsigi papia kriolu. Ten que ten ten, ten algen ki ta fla el ka dja skese papia kriolu, el goi kriolu. Signifika si nu tene un pai dentru di kaza ki ka ta papia lingua materna, fidju otomatikamenti tanbe ta prende kel ki pai ta inxina-l. É pur isu ki kes famílias di di governantis, tudu óra ki es sta na lugar, es ta papia sô purtugês pa induzi, sima kantu purtugês. Abo ki purtugês ta ben papia ku un pretu, ku un giniensi, ô un kabuverdianu, ô un angolanu, bu ta pamodi el ta xinti ma un supremasia na se lingua. Pamodi el ki ta gobernaba, el ki ta mandaba, nton tudu livru é na ses lingua, tudu skritor é purtugês, tudu storiador, tudu kuza é na purtugês ki nu ta studa. Nton es ten un puder sobri nos. Agora nu imajina, digo, pur isu ki morna kaba, koladera sa kaba, funaná sa ta kaba, gosi é kotxipó. Batuku sa kaba, tabanka sa kaba. Nhos sai pamodi? Pamodi nhos imajina djuntu ku mi, kel-li go ki N tive ta rifleti. N fla si, si nu studaba nos lingua desdi jardin, nu tinha ki studaba orijen di lingua kriola, nu tinha ki tinha storiador kriolu, pa nu sabe nos orijen, ka so di lingua, ma di kenha nos é, di undi nu ben. Dispos nu ta sabia, nu ta nu ta studaba batuku, nu ta studaba tabanka, kes spreson. Tabanka, nu ta studaba funaná, nu ta studaba mó, nu ta studaba koladera. Gósi li, nu tinha advogadus tudu pegadu na kultura, nu tinha diputadus tudu pegadu na kultura, nu tinha i ministrus tudu pegadu na kultura, nu tinha i juízis tudu pegadu na kultura, nu tinha prizidenti da repúblika pegadu na kultura, pamodi ta papiaba purtugês kuandu e ba Purtugal ô e ba Brazil Ô é ba un país ki ka ta konsigi kumunika ku kriolu, purki tudu nos tilivizon éra en kriolu, rádiu éra en kriolu, jornal éra en kriolu, y banku, óra ku ta ba trata asuntu na banku éra en kriolu. Tudu kuza skrita, bu ta fazeba un rikirimentu na kriolu, bu ta faze un kalker prujetu bu aprizenta na kriolu, pamodi dentu di Kabu Verdi ta studadu kriolu na skóla. U ki ta signifika, e ta txomaba nos un atenson, un spiritu, un ilevason di un kabuverdianu más ilevadu entri nos, nu ta fikaba más unidu, nu ka tinha diferénsa. Gentis, N sta sértu ô N sta eradu? N krê obi nhos opinion. N sta sértu ô N sta eradu? Nhos responde-m es pergunta li, purki u-ki é inkrível é ki kuandu nu ta nu ka ta studa nos lingua, nu ka ta alimenta nos spiritu, pamodi uniku povu na mundu ki ta papia nos lingua é nos. Guiné ta papia kuazi dentu ka nos, ma e ka ta papia nos, pabia ten diferensas. Ago, mi ku un algen di Guiné nu ta xinta nu ta papia nu ta ntende, ma ten ten palavra ki ten ki splikan i ami ten ki ben splika, ma mi oki N ta papia ku un kriolu N ta ratxa N ta bai, abo tanbe bu ta ratxa bu ta bai, nu ta nu ta pamodi nu ta Nu ta konekta. Nton, kuzê ki sta, kuzê ki sta kontise? I bo bu sta dentru di bu papel, Alex. Kuzê ki sta ta kontise é ki i no, tirandu lingua kriolu di ensinu desdi jardin, pa Amílcar Cabral fla sin, As crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta. Abo, é kel-li ki governantis ka ntende, nen Pedro Pires, nen Aristides Pereira, nun di es ka ntende nada di kel-la. Dispôs Cabral skrebeba, Devemos acabar com a colonização mental dos tugas. Colonização mental dos tugas. Abo, pa bu ten un colonização mental, bu ten ki ten lingua. Pamodi úniku manera ki algen ta ta spresa se menti é língua, é faladu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos kabuverdianu, anos nu tradu raís. É pur isu ki bu ta atxa tudu algen ta ba pa tilivizon, kel ki ta papia purtugês dretu, el ta atxa kuma el é intilijenti, ka el ta oia se intrivista, el ta fla sin, Ya, N papia un bon purtugês, bon kili, kila. Ker dizer, el El é ka ta lenbra na kabuverdianu. El é ta lenbra e papia un bon purtugês. Ó, algen ta bai ta fla si, Moi, ta papia sabi, el é sabi papia purtugês propi. Ker dizer, nu podu un kuza na nos kabesa ki nos lingua dje ka ta papiadu. Bu ten ki papia na purtuges pa algen pode avalia-u pamodi abo é intilijenti, abo é kapasitadu. Agora nu analiza un kuza ki é inpurtanti. Un algen bon na purtuges, bera na matimátika é intilijenti? Nhos risponde-m. Un algen ki ta papia purtuges perfeitu, pamodi tudu purtuges ta papia purtuges. Abo bu ta ba Purtugal, bu ten ki papia purtuges. Abo lingua, lingua na undi bu sta, bu ta Xina, bu ten 10 anu Xina, bu ten ki papia xines. Abo kel algen ma buru du mundu, bu ten ki papia xines, ma kela é ka kela é ka intelijensia. As vezes es ta pensa, Alex, i kantu lingua ku ta papia? N ta papia kriolu, N ta papia purtuges, N ta papia ingles, N ta papia un poku di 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 spanhol, N ta papia un poku di franses, si bu papia ku mi un poku di di italianu, si bu bai divagar N ta pode ntende pamodi é lingua latina. Es ta fla, Mo, bo é intilijenti. N ta fla, Nau, kel-li ka ten nada ku intilijénsia. Pâpia monti lingua ka ten nada ku intilijénsia. Às vezis, é kondisons di vida ki abo bu vive. Mo na Kabu Verdi, nu ta pâpia kriolu, purtugês, si bu studa inglês, bu ta pâpia inglês, bu ta pâpia fransês, bu ta. Ker dizer, é un naturéza. Na Mérka, es ka ta inxina otu lingua na skola na kriansa ki é ka ingles. Nhos ta ntende? Bu ta prende ingles i ago si bu kre pa bu fidju ba studa franses bu ta pol na skola partikular. Ma lei dentru di skola, kel skola publiku é ingles. I merkanu ka ta papia otu lingua. Ami N ta ben, ami na Merka N ta atxa algen kursadu monti, abi montanha di algen. Ora ki N papia ku el na spanhol el ka ta ntende nada pamodi el sabe so ingles. É ka kiston pa un más intilijenti ki el. É, kiston li é ka di intilijénsia, kiston é di naturéza, di modi ki nu ben i di ki meiu ki nu vive. I anos kabuverdianu, kuzê ki nu kontise? Sima anos é bara, anos é spadjadu na meiu di mar, anos nu ka sabe di undi nu ben i nos nu ka tene língua. Pamodi nos língua foi un língua ki ka sabedu di undi ben. Pamodi na inglês, na kriolu bu ta fla sin, Nha kaza, na inglês, na fransês, na fransês mê, na spanhol bu ta fla mi casa. Nha kasa, mi kasa. Agora nu bai li, bu ta fla kasa, algen di ilha di Santiagu di fora ta fla kasa, nha kasa. Na inglês ta fladu kasa, ka ta fladu kaza, kaza é em português. Por exemplo, vaka, vaka na inglês, na inglês, na inglês não, na, na português é vaca, na espanhol é baca. A nós também nu ta fla na crioulo baca. Significa que a nós é um mistura, por exemplo, na chinês eles ta fla assim, shanshao. Shanshao, e shanshao é um tipo de arroz. Na língua di mãe ta fla assim, shanshao. Shanshao é xandexao. Xandexabu, shanshao. Xanxau. I ker dizer, tanbe nu ta fla sin, txau, txau, txau. Na italianu, txau é xigada. Anos, txau é, é na, é na dispidi. Txau. Na, na italianu é txau óra ki bu txiga. Ker dizer, nu ten un mistura di purtugês, nu ten un mistura di, di italianu, nu ten un mistura di spanhol, nu ten un mistura di línguas ki ben la di kontinenti afrikanu. Anos go nu ka sabe go nu ka ten nun storiador ki studa nos lingua di undi ki ben kriolu nen jinetikamenti konta mas lingua na undi ki lingua kriolu nase. Kel-li é un é un kiston ki ignoradu kantu dadu indipendensia. Pedro Pires, Aristido Pereira, Abil Duarte, tudu kes kel kel ekipa la, es es ignora kabuverdianu di se orijen. Nhos odja li, ki ta kantaba tabanka é so koitadu. Nhos ti inda nhos ta odja algun advogadu ô injinheru, nhos odja algun mudjer ki studa ta da batuku? Nhos odja algun advogada na tabanka? Nhos responde-m. Nhos odja algun juiz ku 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 búziu na boka ta toka tabanka? Pa el é un tabu, pa el kela ka ta sirbi. Anos kabuverdianu, kuandu nu tra nos lingua i nos orijinalidadi, kes algen ki studa, ki ta toma frenti di país, ai es es toma, es fika un europeu dentru di Kabu Verdi, pretu ma é bu irmon, é bu primu, el é konxe bu realidadi. Kuzê ki ta kontise? Aí el e ta odja-u un algen ki ta toka tabanka komu un mendigu, komu un algen mariadu. Pamodi é sin ki branku ta odja, ta fla si, É kes kanbada di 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 pretadas, di jentalhas. É sin ki juiz ta odja ta odja algen rapaz na na tabanka. Abo tabanka ta tokadu riba praia? Eli ba Kabu Verdi, eli no imajina Kabu Verdi nu ta fala di nos kultura, Kabu Verdi kultura ka sta, ka N ta splika nhos más fundu. Abo gosi li tabanka ta subi riba praia, tudu algen ta fika dimiradu, es ten ki pergunta pamodi. Ago bu ta pergunta pamodi ki bu kultura subi riba praia? É un nobidadi tabanka subi pa ten grupu di mininu pa subi riba praia ku tabanka. Mos, e ten ki perguntadu pamodi ki es subi, kenha, kuze ki kontise. Na tenpu di purtuges era inpusível, ka? Ó, era un, era un, era un konflitu. Ti inda, mentalmenti é un konflitu tabanka subi riba praia, pamodi un stranjeru, un, un fransês, un italianu ô un inglês ta odja grupu di tabanka ta subi riba di praia, el ta ba odja pa el faze fotu pamodi é un novu kultura, é un novu klima. Un kabuverdianu ta el ta fla si, ma kuzê ki kontise? Kuzê ki djenti sa ta faze? Djentis ta dimira, nu ta, nu pode ta dimira nos própi situason óras ki nu ta aprizenta kel ki é di nos. Nu ta atxa pamodi ka pode. Pamodi tabanka ten ki toka dentu di várzia, tabanka ten ki toka la Txada Santu Antóniu, tabanka ten ki toka la so na lugaris afastadu. Nhos sa ta odja? Agora nu ben odja li. Nu ben odja taba di batuka. Batuka é un manifestason di mulheris. Abo ki mudjer go ki sta na Kabu Verdi go ki tene ta ki tene batuka go? Nhos risponde-m. Nhos odja algun grupu di batuku di Prainha, di Palmarexu, di Fazenda, di riba di Praia? Kel-la nhos ka ta odja. Nhos ta oia batuku so na algen di fora o di tra txapeu o di grupu so di lugar di koitadu. Siginifika ki ti inda nos kultura podu fora di sentru di Kabu Verdi. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Alex Txada é más sidadi di ki Platô. Ó Recha Araújo, kiston é otu. Ninhun lugar é ka más sidadi ki ninhun lugar. Kada sidadi é un sidadi, ka ben fika Portu, ka nen konpara, ka nen ka nen konplika. Nu fika na undi nu sta li, nu fika na undi nu sta situadu. Nu bai na nos menti, ka nen ku fanatismu, ka nen ku troka ku txeu kuza. Fa é é Etcha é Araújo é nha família, bo mi é Araújo. Ael é di fazenda. Fazenda ten grupu di batuka, fazenda ten tabanka. Tudu zona dentu di ilha di Santiagu debe tinha se tabanka, se grupus batukadeira. Djentis sa sertu ou sa eradu. Nhos sabe pamodi? Pamodi nu ka inxinadu na skola kantu anos era mininu. Vídeo sa ta korta, dexa vídeo korta. Dexa vídeo korta, si kre korta. Fe, e, fe, fe, Facebook user, dexa vídeo korta. Nhos obi li, gentis. Eli é pamodi nos governantes tra-nu nos origem. Anos nu fika un barku riba di mar sen leme. Ora ki N ta fala nhos, kultura é alma di un povu. Ka ten povu, merkanu, el na tudu igreja, tudu skola, tudu biznis, tudu lugar ki bu bai bu ta atxa bandera di Merka la di dentu. Spiritu amerikanu. I Merka é un país ki ben fazedu. Kabu Verdi é primeru É primeru di ki Merka. Nhos sabe kel-li? Kabu Verdi povoadu antis di Stadus Unidus di Amérika en termus di europeus. Tinha índius, tinha índius ki é indíjina, dja nhos intende, ka? Pa nhos ka faze konfuzon, tinha índius. Kantu europeu txiga li, es mata, ómi branku mata pa toma kel txon li, pa toma Merka, móre milhons di algen. Nhos tene sentidu? Móre milhons di algen pa es Merka li sta gosi li. I é skravu ki ben trabadja li. I Kabu Verdi izisti antis di Stadus Unidus di Amérika. Indipendénsia di Stadus Unidus di Amérika foi na 1775. Nhos sabe kel istorial, pamodi kel é kuza ki, ki, ki anos nu ta studa fora, nu ka ta studa Kabu Verdi. Abo Cabo Verde ka ta studa nada, bu 5 de julho de 1975, 5 que foi coisa. Agora é 4 de julho de, 19, de, de 75, 775 que foi e George Washington, tudo que tudo que é histórica. Então o que que acontece? Cabo Verde qual tem história? Qual é a história de Cabo Verde? Pamodi nu studa português. Nos língua era português, nu tem que estudar Portugal. Nu studa Camões. Hã? Nu studa Fernando Pessoa, kel é só kuza ki N studa. N studa Camões, N studa Fernando Pessoa, N studa kel otu. Tinha pré-claridoso. Pré-claridoso ki é Eugênio Tavares, kel Barbosa, kel... Mas tudu era na português. Abo, o Eugênio Tavares era um homem branco, mó português, ku, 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 ku kel i, i bigode, tudu transadu mó português. Eugênio Tavares era um homem branco. Era um senhor branco, odju di branku, português propi. E tudu livrus era skritu na português, ka tinha skrita na kriolu. Nhos sa ta ntende? Nton, abo nos grandis pensadoris ki nu tive, pré-klaridozu, pré-klaridozu i pré-klaridozu, Baltazar, tudu es, ses pensar, es es, Baltazar skrebe Xikinhu, Chuva Brava, ka? Ok. Abo a kual é Chuva Brava, bu ta lê-l en purtugês, bu ka ta xinti pamodi bu sa ta lê Kabu Verdi. Pamodi pa bu leba pa bu leba Chuva Brava i Sikinhu, bu tinha ki leba el na kriolu pa bu podia sabia, pa tudu kabuverdianu tinha asesu a kel leitura en kriolu, pa tudu idozu, pamodi el ten un rikeza la di dentu ki é spiritu kabuverdianu. Ma oku pol na purtugês, é so na skola ki ta studadu. Nhos sa ta ntende? Nton, nu ta ba repara ki Kabu Verdi, kabuverdianu ki mata propriamenti kabuverdianu. Nos governantis, atualmenti, na parlamentu, ten dia es ta papia kriolu, ten dia es ta papia purtugês. Bu ta fika konfuzu, djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Ta ten dia bu ten un sinhora ta papia kriolu, ta ten dia otu dia bu ta txal ta papia purtugês. Bu ta oia un ta risponde un algen na kriolu, el ta risponde-l na purtugês. Kel-li ki raiu, men? Hã? Agora xa mostra nhos un kuza li. N faze un vídeo, N faze vídeo sobre, xa N oi si N tene li si ni, pa nhos odja pamodi é ka mintira. Pois si N ta download it. Oh Deus, djuda ki N ta txal. Na N ka download it, ma dexa pa la. Nhos ta lenbra di kel mos li, ka? N faze vídiu del. Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja, gentis? Para N bai pa, para N odja si N ta konsigi bai pa kuzê ki N kre mostra nhos. Nhos fika. Nhos spera li, nhos odja kuzê ki N sta mostra nhos li. Nhos ta lenbra di kel vídiu li ki N faze, ka? Gentis, nhos ta lenbra di kel vídiu li ki N faze? Hã? Nhos responde-m. Nhos ta lenbra di kel vídiu li ki N faze? Nhos responde-m, nhos da dedu pa altura si nhos ta lenbra. Ki N fla, Mos li, titulu di vídiu éra i N skese titulu di vídiu ki N faze. Ah, Medalha di oru koberu. Kanpion resebe medalha di oru koberu di kuza. Aí el li sin, el sin resebe medalha, li sin li el é el li sin el é kanpion, kanpion di un di kes kanpion di Áfrika, zona 2, el é kanpion, kanpion li aí el é koberu. N faze vídiu ta ta faze profesia. Kuzê ki nhos odja li sin li? Kuzê ki nhos odja la sin la? Onten N sa ta ben da un palma pa prizidenti kanbra Francisco Carvalho. Gentis, xa-m poi li si li. Nu, ali, nu da un palma pa Francisco Carvalho, prizidenti di kanbra di Praia. Kel-li, kel-li é muitu inpurtanti. Nu ta kontinua ta da palma. Gentis, nhos tudu nhos da un dedu pa altura pa Francisco, prizidenti di kanbra di Praia, Francisco Carvalho. Nhos sabe ki kantu N faze kel vídiu, N faze un profesia. N fala ku Deus primeru, pa oe si Deus ta ta da-m liberdadi di N spresa. N faze un profesia. ki kel mos la sa ben kontise kuza grandi kel pa prizidenti i prizidenti i José Maria Neves pa konvokaba el pa prizidênsia pa la vizitaba pa daba el un xeki di 1000 kontu o di 2000 kontu pa tra-l di trabadja la di Koberu. Tanbe N faze pa Ulisses i N faze pa Kanbra Munisipal. El e di ki Kanbra Munisipal? Ma el e di Praia. Nhos obi. Onten, Francisco bai konvida poi tudu algen di Kanbra sakedu i ka el e funsionariu di Kanbra di Praia. Nhos obi ben. Nhas video ten puder. Nhas vídeo é ka vídeo di brinkadera nau. Nhos sa ta obi? Vídeos ki N ta faze, algen algen ki sa pensa konpiti ku mi, bu sa faze grandi mal pamodi ka ten konpitison. Kada algen ta faze se trabadju. Abo bu ka pode ser rei i rainha. Li nos tudu é kabuverdianu. N faze un profesia, kel-li ki é pa profeta Olindo Odja, N fla ki kel gaju li, oi, ta, e ten ki sai di Kabu Verdi. I pa Prizidenti di Repúblika da-l dinheru, i pa Kanbra Munisipal da-l un dinheru. Es txoma-l, es kondikora-l, es da-l un kuza, un sertifikadu, es da-l un xeki di 100 kontu, ma mi N falaba na 1000 o 2000. Es da-l 9, es da-l 10 pur sentu di kel ki N pidi, ki é más poku ki éra 1000. Kanbra da-l 10 pur sentu, kanbra propô-l un abitason i tanbê ô un lóti pa el ba konstrui se kaza. I o kuzê ki N ta fla Francisco, Francisco Carvalho, Kanbra Munisipal di Praia, ka nhos ignora, ka nhos ignora kel kuza li. Bu faze grandi trabadju, N ten ki da-u un nota 100. Agora, N sta spera pa Prizidenti di Repúblika, pa Primeru Ministru i Ministru di Disportu bai fla si, no, gosi li bu trabadju, bu ka pode trabadja na simitéru. Abo é un kanpion, bu, djenti, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Un kanpion di Zona 2 ki tene midalha di oru e ka pode sta koberu. Abo, ki algen na Kabu Verdi ki ten midalha di oru? Nhos risponde-m, djentis. Ka ten algen ki ten midalha di oru na Kabu Verdi. Ka ten un algen ki ten midalha di oru si é ka el ku kel otu gaju ki ba konkursu, ku Gracilindo ki sta na Fransa. Kel otu é talvês Edi, N ka se si Edi Walter ten, ma Walter ten un monti dinheru, el é milionáriu, el ta djuga na Real Madrid, otu kuza. Ael é un di kes ka ten koitadu, ka ten nunka nu imajinaba un algen ki ta sta na simitéru Ta sobra. Dja nhos odja li. Kel, nhos ta kridita ki kel mos la ganha midalha di oru? Nhos risponde-m. Nhos ta kridita ki kel mos la i kel mos li? Ami ti inda N ka kridita. Nhos sa ta odja? Agora, kuzê ki N sa ta fla nhos, jenti, xa N tra-l pa N pode fika mi ta papia. Kuzê ki N sa ta fla nhos é ki é pamodi língua. kultura pamodi el é ka ba skola, é ka ta papia purtuges, el é ka formadu na lingua purtugeza, nton é ka ten influensia na se sosiedadi. Nton el é koberu, ma Deus da-l puder di luta. El ten un sonhu, fladu é umildi, é bon rapas. I N ta faze un kuza, si é ka ten mudjer, algun mudjer ki sta na stranjeru meste un omi di kela. Gaju bazofu, peli finu, un pretu finu propi, kaba go boxer, joven, umildi, pamodi algen ki ta koba txon ten ki ser umildi. Ka ten ningen ki ta koba txon ki ta ser orgu, ta ser ma vaidozu, el ka ta konsigi pamodi el ta trabadja ku mortu. Nton el ta odja vida, el ta valoriza vida. Kuzê ki ta kontise? Gentis, N fala ku se primu, el fla pa odja si nu ta konsigi djuda-l sai di Kabu Verdi. É kel-la ki é pa Prizidenti da Repúblika faze, pamodi el el sta na seleson di Kabu Verdi, a el sebe Merka, el pode ganha kanpion di Merka na pezu, el pode ser strela na mundu. Si anos nu ta pensa na leba Kabu Verdi pa frenti, é kes algen la ki é pa nu poi pa frenti. É ka pulítiku. Nos governantis ta poi ses kabésa frenti di tudu artista, di tudu disportista, di ki tudu algen. Nau, abo é. Un pulítiku, bo é ka un disportista, N ka pode pô-u na lugar di un disportista. Pur izénplu, ministru di disportu tinha ki sta ta dimirá kel môs la, tinha ki sta ta djobeba môs la, pa djobe kuzê ki môs la sta meste, i se ten un kaza, se ten un karu, se ten un trabadju dretu, se ten un dinheru na banku, se sta ta kume dretu, mó ki el ta pripara-l pa prósimu anu, pa el ganha más, pa Kabu Verdi ganha kanpion di mundu, pa bai. Kel-la ki é, kel-la ki é funson di ministru di disportu. E Kanbra Munisipal, kuzê ki Kanbra Munisipal ta fla? Kanbra Munisipal, mos la é koberu, é koberu di kanbra, é koberu di kanbra, el nen é ka, nhos vê, es ka pô-l na suguransa. N ta pidi Francisco, N ta djobe manera di N kumunika ku mos li, N sabe kenha ki ta pô-m txiga na el pa N fala ku el. Pamodi, nhos odja li, Francisco debe fla si, Abo dja bu ka ta ser, abo sikrê bu ka ten skóla, sikrê bu ka studa, nton nu ta pô-u nton suguransa ke kes pulísia di, modi ki se txomadu mê? I kes pulísias di munisipal, pulísia munisipal ô guarda munisipal. Pô-l guarda munisipal pa da ku pô, el ta da más ku pô di ki tudu guarda ki ten di fiskal. Pa kóre, el ta kóre más di ki es tudu. Pa briga, pa luta, el ta luta más di ki es tudu. É kel-la ki é pa bu da puzison di ser nton, pamodi el kaba ku el ten un kuza kel, pamodi el ta koba, el é iduka, poi ta koba pa morti. El dja ka ta ba da rabidanti ku pau atoa nau, el é ten, el ten umildadi, el é sempre el é, el é kanpion di boxe, el ka ta da ningen soku, el é sabe papia, pamodi nhos repara, algen ki ten karate, ki ten boxe, ki ten kuza, es é ka agresivu, pamodi es ten noson, nhos obi papis, papis ki ta sta na praia, papis ki é profesor di, el é profesor di taekwondo. Papis ka ta briga, pamodi ningen ka sa briga ku papis. Bu ta bri, si, si bu da papis un soku, e, e, nen e ka ta da-u soku, e ta da-u un tak tak, e ta pô-u na txon, e ta dexa-u la, bu ka ta konsigi. Nton, kuzê ki ta kontise? Es rapazinhu li, es rapazinhu li, e divia sta trabadja na Kanbra Munisipal komu Pulísia Fiskal di Kanbra. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? É kel-la ki é pa Francisco faze-l, é ka sô dexa-l la. Agora, el sa ta koba ka pa la trena, pa la koba ka pa la trena. Nton nu odja, agora nu torna regresa pa nos live. Nhos se pamodi kel-la ta kontise? Pamodi nos lingua foi matadu. Kel mos la ta odjadu komu un zé ningen pamodi el ka ta papia purtugês. Você ta papia purtugês, el staba na tudu tilivizon, ti di RTP África, RTP ki é kel internacional sem ser di África, el staba na tudu kes tilivizon e tudu kuzas di, di, di Brasil, di tudu lugar, komu el ka ta papia purtugês, el ten limitason. Nton, el ten, nu ten un prublema. El é un kanpion, ma el ten prublema, ma el ka ta papia lingua pa el pode spresa, el ka ta papia lingua ke di se kolon, di se kolon, di se kolonu, pa el pode papiaba pa tudu mundu. Si el ta papiaba inglês, el ka staba la. Si el ta papiaba fransês, el ka staba la. Si el ta papiaba purtugês, el ka tendia, el staba na kel situason la. Komu el ta papia kriolu, kriolu é un lingua ki ta odjadu komu un lingua disprezadu. Algen ki ta papia so kriolu é un algen ki ka ten un valor, el ka ten konhisimentu, el ka ten sabedoria, el ka ten nada. Má nha jenti, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos sabe pamodi? Pamodi Pedro Pires, Aristides Pereira, kes konbatentis ki ben di géra, panha, introduzi purtugês déntu di nos kaza, déntu di nos vida, déntu di nos tudu. Anos nu odjadu kel, kel, kel. Tudu algen ta da pa branku, nariz inpinadu, ta da so pa fineza. Anos, un, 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 na ténpu di nha pai, na ténpu di nha pai kel-la ka tinha. Na ténpu antigu, tudu algen éra un sô. Gósi li skóla da, pamodi é sô en purtugês, nton kel ki ba, kel ki fika ta bende torésma ka ta xinta djuntu ku kenha ki ka ta bende torésma. Un bês kenha ki ta bende torésma ta xinta djuntu ku kenha ki ka ta bende torésma, tudu éra djuntu. Nton, nos governantis di Kabu Verdi é pô-nu siparadu di nos identidadi. Pamodi es ki kumesa traze, nho, nu ten festival di jazz. Kuzê ki festival di jazz ta leba pa Kabu Verdi? Nu ten nuvela brazilera. Kuzê ki nuvela brazilera sa ta leba pa povu di Kabu Verdi? Anos nu tinha ki tinha nos, po, si nu tinha nos skola desdi mininu, si es inxinaba-mi kriolu na skola desdi desdi mininu, na skola, na infansia, ami dja N ta, pur izenplu, bu pode ser un grandi doutor, ma bu lingua ki era lingua ki bu ta studa na el. Ó kua Purtugal go pode studa kes otus lingua, bu ta bu ta studa na otu lingua medisina, ma kel lingua materna bu ta prende-l komu bu aliserse spiritual di un kabuverdianu. Pamodi ora ki bu binha. Bu ta binha ta papiá só kriolu, pamodi na parlamentu ta papiadu kriolu, na na kongrésu ta papiadu kriolu, na palestra ta papiadu kriolu, na workshop ta papiadu kriolu, tilivizon ta papiadu kriolu, rádiu ta papiadu kriolu, tudu kuza éra na kriolu. Ningen ka ta pensá más di ki ningen i tudu algen ta ntendeba kel kuza. Má óra ku ta papia krio purtugês, pamodi bu ben abo nhos imajina li, N ta faze un izénplu sinplis, José Maria Neves, el ba studa la Brazil. José Maria Neves, bu ta ben faze-l se kontajen, el é ben la di Somada, di família póbri, ta papiá sô kriolu. Agó gósi, es es ta papia sô en purtugês. Ah, kuza sta mariadu. É ka, ami N ka sta kulpa Zé Maria Neves. N sa ta mostra nhos komu referênsia pamodi el é prizidenti di Repúblika. El é ben la di fóra, badiu la di fóra. Nhos ta ntende? Óras ki ta fla badiu la di fóra, é kel más orijinal di Kabu Verdi, ki é badiu la di fóra. Gósi li, tudu intrivista ki el ta da é en purtugês, se livru é en purtugês, tudu kuza é en purtugês. Asin, povu, modi ki un prizidenti di un país, é kel-li ki Áfrika ka ta pa frenti nunka más, prizidenti di un país, di se povu, ma el ta pâpia ku se povu língua di se kolonu. Kel-li na undi ki ta entra na kabésa? Nhos risponde-m. Nhos imajina li na Mérka, si ben kolonizadu Mérka, trazedu língua xinês, pamodi tudu algen e ten ki prende sô xinês pa pâpia xinês, pa pa prizidenti ben pâpia xinês ku povu merkanu própi ta rabida, el i mundu ta kaba. Pamodi merkanu, língua inglês, kel língua merkanu é te diferenti ki kel di di Inglatéra. El ten txeu kuzas diferenti. Nton, es es ta difende, Xina ta difende se língua, italianu ta difende se língua, spanhol ta difende se língua, Noruega ta difende se língua, tudu país branku ta difende ses língua, ka ta dexa ses língua dizaparese. Agora nos, anos no, no, nos nu ta mata di nos pa nu poi língua di otu povu riba di di nos pa nu pode xinti pamodi é sin ki anos é. É pamodi nos governantis sai di rais. Nos governanti ignora orijen di kabuverdianu. Nos governantis bende spiritu di povu di Kabu Verdi. É pur isu ki bu ta odja un algen di di Fogu ta fla kel otu badiu, abo é pretu. Ago abo pretu ta txoma di pretu. Rasismu dentru di propi irmon di omesmu país, di omesmu ki di omesmu lugar. Rasismu ti na lingua. Pamodi si bu sta na un dibati na parlamentu ki abo ta papia na kriolu, kel otu ta papia, abo modi ki ami N ta fla si, no, nhos divia fazeba istu, TSV foi un roubu, abo bu ta risponde-m na purtuges. É, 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 quer dizer, nu tene, nu tene falta di identidadi. É pur isu ki nos ki sta na, imigranti ki sta na diáspora, imigranti kantu sai pa stranjeru, imigranti ben ku un kuza muitu inpurtanti, imigranti ben ku Kabu Verdi. I u ki é inkrivel na imigranti é ki kel ki é di Fogu Ben ta papia fogu, ta inxina fogu. Kel ki é di mai, ta papia mai. Kel ki é di sal, ta papia sal. Kel ki é di São Vicente, ta papia di São Vicente. Kada un kabuverdianu ki ben pa stranjeru ka ta papia purtugês. Na Mérka, nen mi N ka ta oia kabuverdianu ta papia purtugês. Só si é pulítiku. Kabuverdianu na Mérka, pô, e ka ta da-l nen na kabésa propi. El ta prifiri papia inglês di ki papia purtugês. Mi N ka sen papia purtugês ku ningen, a non ser si é un purtugês ki nu ka, ki ka ta papia inglês, ki ka ta ntende kriolu pa N papia ku el purtugês. Má mi pa N papia purtugês na Mérka, e ka ta faze sentidu. I na Fransa tanben é omesmu koiza. I na Europa, óki ki kriolu ta djunta, kriolu ka ta papia. Agora, u ki N atxa dimiradu, nhos obi, é tantu falta di, di, kel-li é disentralizason spiritual. Ministru di, di, ministru das komunidadis ba Fransa, fazedu reunion tudu na fransês, enkontru ku asosiason. Ki papia kriolu é 3 algen, Landim, ki é di AVC, Asosiason Voz dos Imigrantes, Preta, ki é di AVC, ki é sparadu, i mas uns mos ki ba reklama ki nase, ki ta papia purtugês, ta papia fransês, ki studa, ki é formadu, e papia na kriolu, es para-l. Pamodi no, bu ten ki papia nton na purtugês ô na fransês. Abo go i kabuverdianu. Gentis, algen ki ta odja nha live, é algen ki krê prende kel ki anos é. N ten spreson fórti, asvês N ta irita, Alvês N ta xatia, alvês N ta tra ti palavrons di bóka, má é un karaterístika kabuverdianu, é un karaterístika di skravu, pamodi nu ben na sufrimentu, nos é agresivu, nos. Sô ki un kuza é ki el, nos, nos nu ta sta na konpitison. Ami N ka meste bai ku idukason pa bo pa mostra-u kel ki ami N ka é, nau. Mi N ta mostra-u kel ki ami é. N sabe kuzê ki é idukason. Idukason é ka língua, idukason é ka vós baxu, idukason é konhisimentu. É kel-li ki é idukason. Idukason é ka sin sinhor, nau. Ami N ta ba frenti di un ministru. Dia ki ministru, N ka ker ministru ki ben li, N ta sabe ku antisidênsia, N fla nhos N ta bai. Ami N tene algen ki fase Alex, N sa spera kel dia. Nhos ta ba konxe Kenha bo é? Nhos ta sabe kenha é kabuverdianu. Purki, pur enkuantu bu ka ten rukunhisimentu di bo mesmu komu un putensia, komu un kabuverdianu ki ta papia bu lingua, ki bu ta fla sin, un pur izenplu, ministru Elísio Freire papia, staba Jailson, staba Danielson, staba Putu di Zinha, kes otu é so algen di mpd. E konta uma mintira, si mi sta la mi N ta papia di otu manera. E, e, e vira e fla sin, duranti pandemia ninhun funsionáriu ka fika sen se saláriu, ki é mintira. Ami, abo bu ka pode ba enkontru ku ministru, pamodi na kriolu nu ka inxinadu. Kriolu ka inxinadu kel-li. Ami tudu kuza N ta tene li. Tudu kuza N ta skrebe. Xa mostra nhos i pa nhos odja. É li skritu. É li skritu pa ladu li. Skritu pa ladu li. Ami tudu kuza N ta skrebe. Tudu kuza N ta skrebe. Si N sta na kel enkontru ki el fla sin, duranti isu tal tal, N ta traba tudu kes anotason, tudu, N ta tra tudu anotason. Kel-la ki éra nha pergunta pa el go. Pa N fla, Nau, é mintira ki sinhor konta. Sin, N ta fla Elíziu própi. N ta flaba Elíziu si, É mintira ki sinhor konta. U ki sinhor konta é ka verdadi, purki nu ten funsionárius ki staba, ki trabadja na Sal i Bovista, es rigresa pa ses kaza sen INPS da-l kel dinheru mensalmenti. É un mintira ki sinhor sta nel, ma sin N ta papiá kel. Pa mi N konxe Elísio Freire, nu djuga basket djuntu, nu xinta na skina djuntu, nu xinta na na prasa di bairu djuntu, nu brinka djuntu, nu konvivi djuntu. Ami N konxe kes algen la. Pa mi óki N ta papia kes, é diferenti ku rapaz ki ka konxe kes algen la. Ami óra ki N ta vira pa Ulisses, ki N ta vira pa es tudu es konxe-m. Nton N ta vira pa es. Mudjer di Ulisses trabadja djuntu ku mi na TSV. Ami N konxe tudu kes algen la. Nton ami óki N ta abri boka, ya, Matos éra, ami éra ABC, Matos éra di, Matos, Matos signifika Luís Freire é Matos ke txoma. El éra di Txabois. Se, é un infánsia diferenti, ma nu ka sta ben papia kel-la pamodi ka ta fika ben, ka nen entra na personalidadi. Kuzê ki ta kontise? Ami N ta N ta labantaba, N ta viraba pa tudu kes algen ki sta la, N ta fla si, Gentis, nhos obi li, pa mintira dja sta bon. I li ka ten mpd, ka ten PICV. N ta viraba pa el, N ta fla si, mintira ki nhu konta pamodi N ta bai go ku dadus, go N ta mostra-l isu, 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 isu. É sin ki ta andadu ku nos governantis. Mas kuzê ki algen ta odja? Algen ta fla sin, Alex é malkriadu, Alex ta insulta, Alex ta kel-li. Má abo kabuverdianu go kuzê ki ta faze go? Abo kabuverdianu ka ta dadji na se mudjer? Kabuverdianu ka ta sanha na se mudjer? Abo si abo bu ta sanha na bu mudjer, si abo bu ta disrespeta bu mudjer, abo bu ta poi bu mudjer kornu, bu ten fidju fora, bu ta faze tudu kes kuza la go, ta ben fla-m ki ami ki ta disrespeta Si nu ten governanti puteru, si nu ten governanti, agora es ka ta kre pa N fla kel lingua li, pamodi es ta fla nau, Alex ta uza palavra ki nha nhos ba kata kaskadju nhos moku ku nhos ideolojia, pamodi ninhun ka ta sirvi. Na Merka ta txomadu algen pa se nomi, ta kobadu Trump, ta kobadu tudu. Ora ki stadu na live ki ta papiadu, bu ten ki papia spiritu di bo. Mi N ka sa ta ben satisfaze governanti, ma mi N ta papia pa povu. Ami é vós di povu. Kenha é povu di Kabu Verdi? Povu di Kabu Verdi é kel ki ta papia kriolu. Povu di Kabu Verdi, kuzê ki nu é di povu di Kabu Verdi? Kuzê ki nu odja? Nu é povu na mizéria. Hã? Tudu algen ben li na mizéria. Kau en ka nu enda pa finu na stranjeru. Tudu nos nu ben dentu boronsera. Hã? Ten algen ki pasa difikuldadi, ten algen ki nen kama ka tinha di deta, ka tinha kuartu banhu, ka tinha tilivizon, ka tinha nada na mininu, nen un trisiku, nen un bisikleta, nada. Nton, kuzê ki N ta fla nhos é pamodi kel mentalidadi ki nu ka inxinadu na Kabu Verdi di ensinu kriolu desdi infansia, pamodi era la. ki staba raís di Kabu Verdi. Ma nos ki ben pa stranjeru, nos imigranti, anos inda nu ben ku Kabu Verdi na nos. Anos óra ki nu ta pâpia, nu ta pâpia na kriolu. Ami óra ki N ta pâpia ku un algen di Kabu Verdi, ka é ridíkulu. Si el ben pâpia ku mi purtugês própi, N ta fla, ma dexa disparati, ma bo kre kuzê? Bu ka ta pâpia ku mi inglês, bu ka ta pâpia ku mi otu língua, bu ten pâpia ku mi i purtugês? Ma un mos, un gaju kabuverdianu ben fla si, no, i, i risponde-m kategorikamenti, kategorikamenti na Kabu Verdi, na língua kriolu ka ta izisti. Kabuverdianu ka ta, ka, katugu, ka, risponde spesifikamenti, kategorikamenti, no, na kriolu ka ten kel-li. Kriolu é un língua abértu. Kriolu é un língua livri. Kriolu é spiritu di un povu. Purtugês é ka nos spiritu. Anos, pamá nu pâpia purtugês, pamá nu pâpia inglês, pamá nu pâpia fransês, é ka nos spiritu, é ka ta xinta-nu mesmu. N ta fla sin, pur izénplu, N ta fla sin, i N ta fla sin, i kel-li é un koléga di trabadju. El fla-m si, N ka si si el fla-m, Lexa, bo é mutu laskadu dimás. N fla si, Mi é laskadu, bo é kadera largu. Nha jenti, kel-li ten algun língua na mundu? Gentis, es ta fla-m ki mi é makriadu. É kriolu ki é si. El fla si, Alexa, bo é mutu laskadu dimás. N fla, Ok, ami é laskadu, bo é kadera largu. Mas na kriolu, nu merkanu ka sa ta, merkanu ki sta volta di nos obi-m kel-la, mas es ka sabe kuzê ki N papia, nen es ka ta ntende propi. Ma kel minina fika la na txon ta ri, ta ri, ta ri, pamodi kantu el fla ki ami, ami é laskadu, N fala el é ka relax, signifika ki ael é ka ta intxi, ki ael é ka ta basta. Ami é laskadu, N gosta di kume, ma el nau. N ta fla si, ok, ami N gosta di kume, ma bo go ka ta intxi, abo ka ten, bo bu stômagu é abertu. E ka ta e ka relax, ta sai tudu. Ele kriolu é un língua inkrível. Abo, óra ki nu ta studa nos língua, nu ta pode intende nos pesoa, nos difikuldadis. Nu ta pode intende. Pur isu ki kabuverdianu é un povu konfuzu. Nu ta es ta valoriza Messi, Cristiano Ronaldo, Benfica, Porto, Sporting, tudu kuza más di ki se própi se família. Sa ta odja? Bu ta odja algen ta poi igreja katóliku frenti del más di ki se salvason ki é se pesoa ku Deus. Ami é katóliku, ami nha mai mora katóliku, ami kili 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 Bu ta kla ma sta dodu, nau ami N ka ta muda, ami kili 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 Man, é bu salvason. ki bu sta papia del? Abo igreja katólika ta salvau? Nen nazarenu, nen adventista, nen testimunhu di Jeová. Igreja é un instituison kriadu pa ómens branku. Bu odja algun igreja di Áfrika, afrikanu, ku Deus pretu, ku Jujus pretu, ku tudu kuza di afrikanu, Kel-la sta fla é fitiseru, pamodi anos si anos é kriadu a imajen di Deus, nton modi ki anos nos rilijion ka pode ser un Deus pretu? Ha? Si bu ta txoma-m pamodi mi é kontra Jujus, no, mi N ka kontra Jujus. Bo ki é kontra Jujus. Abo bu sa ta oia kel Jujus ki europeu inxina-u. Abo bu sa ta oia rilijion ku kel kel Deus kabelu kunpridu, odju azul. Anos nton é diabu, pamodi na tenpu di kolonizason es ta flaba asin, tudu omi branku ben di Deus, tudu kel ki é pretu binha di diabu. Ha? Nhos sa ta odja? Nton, komu nos nu ka insinadu nos lingua, fika nu fika ku rilijion kolonizadu, futubol, disportu kolonizadu, nu fika ku ku lingua kolonizadu, nu fika ku tudu kuza di nos é kolonizadu. Pamodi nu ta atxa ki kel di branku, kabelu di branku é midjor di ki di nos. Pamodi nos nu ten ki ten nos orijen, kenha bo é. Un xinês ka ta dexa nun rasa poi riba del. Anos nau, anos é o kontráriu. Bu ta atxa dos algen ki mora na mesmu zona, ki kria na mesmu zona, brinka ku karu lata djuntu, ki djuga karanbola djuntu, djuga matrakilu djuntu, troka di freskinha, txupa biata di konpanheru. Ora ki kria, un ta bai pa un banda, kel otu bai pa otu, xinti pa el é más grandi di ki kel otu. Ami kel-li ki N ka ta ntende. Bu sabe pamodi? Pamodi nos povu é un povu ki sta perdidu. Nu ka tene kultura. Nhos sa ta odja? E, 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 gentis, é tristi. Nhos obi li, é tristi i lamentável. U ki N fala ku nhos li, kel-li ta faze nhos un poku di riflekson dentru di nhos vida i nhos pesoa. Ten povus. ki N konxe ki é di Tibete i ten otus povu, má kel djenti éra di Tibete. El fla asin, Abo na nhos povu, na nhos país, nhos ta studa na ki língua? El fla, É na nos língua. N fla, Uau! I el responde, el fla asin, You cannot study another language without study your language. El fla asin, Bu ka pode studa otu língua sen primeru bu studa bu língua. Anos kabuverdianu nu ka ten kela, pur isu ki anos é fora di txon. Nu ka ta ntende, anos é konfuzu, anos é prublemátiku, anos é indifinidu. Nhos ta ntende? Kes lives ki N ta faze é lives di abri menti. Li ka ten psikólogu, ka ten antropólogu, ka ten pidiatra, ka ten ka ten ningen psikiatra, tudu kes ki nhos ta odja, kel-la tudu studa na mundu europeu. Ami tanbe N studa na mundu europeu. N forma na ekoturismu, ami é tékniku di ekoturismu, N studa kulinária li na Mérka, na sistema amerikanu, na otu língua, N ta trabadja, N ta vive na un otu mundu, ki é ka mundu di Kabu Verdi. I ti nha pikena, mudjer ki N kaza ku el é merkana, mudjer ki N ta vive ku el, nha pikena ki N ta vive ku el, ki nu ta sta djuntu, é merkana, é otu mudjer, má é merkana, é ka branka, kel otu éra branka, kel-li é preta. Nton, kuzê ki ta kontese? El studa tanbê na UMS, el ten kabésa. Nton, kuzê ki ta faze? Nton, ami N kumesa ta odja na undi ki sta fadja na nha kabésa. Na undi ki sta fadja di Alex? Fadja di Alex sta la na mininu ki es korta-nu kenha nos é. Tudu nhos, kabuverdianu tudu é frustradu, traumatizadu. Na mininu nu ta sotadu, moda na tenpu di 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 skravu. Skravu ta sotadu pa kes sinhoris ka tinha algen ki pa ta sota skravu. Nton anos tanbe nu ta sotadu pa nos mai ku nos pai, pa nos pa nos más grandi, na rua, na skola, na igreja. Ami nos tudu é frustradu. Nos tudu é traumatizadu. Pamodi un mininu di un anu bu ta sota-l, mininu di dos anu bu ta sota-l, mininu di tres anu bu ta sota-l. Kuzê ki un mininu di sinku anu ta faze pa bu sota-l, nha djenti? Bebê, kala boka! Abo bo ta dai na bebê. Onti es postu un mininu na jardin, profesora da un profesora o reitor, N ka sai modi ki es ta fladu, modi ki txomadu kes djentis propi, da-l pa mala ti fika ku se 5 dedu di marka na brasu di mininu di 4, 5 anu. Kuzê ki un mininu di 4, 5 anu, 6 anu ta faze ki é pa bo adultu pa bu dadji na el? Nhos responde-m, nha jenti. Un mininu inkonsienti. É pamodi, nhos sabe pamodi? Pamodi nu ka inxinadu la di raís kenha nos é. Nhos sa ta odja? Nu ka inxinadu. Bu ta, agora imajina, bu ta baba un bes misa, bu ta baba misa, misa tudu en purtugês, agora pa povu go tudu na kriolu ki ka ba skola. Bu ta ba fora ta papia, últimus tenpu ki ben mudadu, misa ben podu na kriolu, tudu padri ta papia so na purtugês, pastores ta papia so na purtugês. Ker dizer, é un konfuzon lamentável, djentis. É muito triste isso. Por isso ki N ta fla kada un di nhos djentis, vídeo ki N ta faze é un vídeo. Não, oh, Alexandre Duarte, é ka pa prosesa-l. Uh-uh. El é traumatizadu sima bo é. Kes algen ki post, algen ki post kel kuza ki tenta mostra ma el é traumatizada, kel algen tanbe ki post, mi tanbe, nos tudu é traumatizadu. Nos tudu ta sufri di trauma. Nos tudu nu sta na un mundu indifinidu. Nu ka sabe kenha nos é. Oji anos é sin, manhan anos é nau. Nos kabuverdianu nu ten ki para. Nu gosta di julga kel otu, nu gosta di maltrata kel otu. Kel nu tene un grevi, nhos obi, nu tene un grevi. Nhos obi ben, nu tene un grevi ki é pa ka manda nada nas alfândegas de Cabo Verde por causa de abusos e taxas abusivas das alfândegas de Cabo Verde, tá? Ok, muito bom. Ninguém ka kre papia na kel agora kel menino dadu un palmada fika ku marka ben podu, tudu algen ta kumenta, tudu algen ta kiri kela, pamodi nhos ka ta ben djunta ku nos? Abo será ki kel mininu ten más valor di ki kel tudu imigranti ki ten li, ki sa ta robadu 230 kontu? Ka sabe mo, monta é milhões e trilhões ki podia ajudaba família e até kel mininu gosi li tinha un tinha más formason na kes pesoas ta trabadja ku kriansa, tinha más jardin en kondisons, tinha más alimentu, tinha más tudu kondisons la na Kabu Verdi. Tudu kel dinheru ki robadu na alfândika duranti tudu kes épukas di alfândika, si entraba Kabu Verdi, Kabu Verdi ka staba asin. Hã? Nhos tene sentidu? Ok, gentis, nton txau. N ta dizeja nhos boa noiti, boa tardi, ki tudu ta kóre ben. Nton txau, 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 Deus ku nos. Txau.